Аркадий Булкетовичын сай книжкаштыже «Пыште мыйын шӱмышкет». Ик стихотворенийжым, почеламутшым лудам. Названийже «Тамле пушан кеҥеж». Мый колам, кузе лӧшка кеҥеж, эскерем, кузе чоҥештылеш вӱдшырчыкем. Тыштак-лай мардеж шыман модеш, ончыч тыгак модын мый денем йӧратымашем. Пуйто нӧлтӧ шонанпыл тӱсан фазан, кече мландӱмбаке кӱзыш ырыкта тазан, а мардеж полмезе чоҥештен йышт кудалтыш макым оҥышкем. Пӧртылташ шонен чевер жапем, шеҥге таҥым тамлын шупшалмем. Кас шуэш, эртем пистер воктене, ял мучаште нелын лӱҥгалтеш шыдаҥ парча. Воктенем ир лудо йӱк шокта, кече оҥеш уш тудым нигузе шинча. Каналташ пеш сае кӱдынем элем, йӧратымем. Кугешнен ончем шурнывечым. Пиалан улам вет сылне илышаш кечем. Шыдаҥем, мылам лий чон суртем. Шылте уло капым шымалтен ырыктал. Ончылнет шинчем мый сукалтен. Молан шӱлык? Кумырлан ару улам, пуйто йӱр почеш лӱжгал шога иман чодыра. Пуйто тылзе волгыдым шара, пуйто тамле юж кеҥежым сад гычын толеш. Пуйто кайык пикше вел коеш, пуйто шудырчык муро семын оҥара.